Усакӏо, тхакӏо, зэдзэкӏакӏу. Мы гущыӏэ пстэури зыфэгъэхьыгъэр Къумпӏыл Къадырбэч. Ащ ишӏэжь агъэлъапӏэу Улапэ дэт модельнэ тхылъеджэпӏакӏэм чӏыпӏэ нэкӏ имыӏэжьэу цӏыф цӏэрыӏохэр, иӏахьыл гупсэхэр, шӏэныгъэлэжьхэр, ичылэгъухэр къыщызэрэугъоигъэх. Якъоджэгъу усэкӏо цӏэрыӏом ишӏэжь зэхахьэ хэлэжьэнхэу, агъэлъэпӏэнэу, гущыӏэ фабэхэр фаӏонхэу шъхьадж ипшъэрылъэу ылъытагъ. Ежьым ичылэ ыпсэ щыщыгъ, Улапэ сэркӏэ Париж ыӏощтыгъэ ыкӏи ащкӏэ ишӏэжь зэхахьэ аублагъ. Минрэ шъибгъурэ щэкӏрэ плӏырэ илъэсым Къумпӏыл Къадырбэч Улапэ къыщыхъугъ. Еджапӏэм чӏэсызэ тхэным зыӏэпищагъ. Иныбджэгъухэм къашӏэжьы, чылэ кӏалэхэр мэджэгуфэ ежь усэхэр ытхыщтыгъэх. Тхьэм къыхилъхьагъэ сэнаущыгъэр ыгъэхьаулыягъэп. Илъэс щэкӏрэ зырэ ыныбжьэу Максим Горькэм ыцӏэ зыхьырэ литературнэ институтэу Москва дэтыр къыухыгъ. Ащ ыуж идунай ехъожьыфэ зы ӏофшӏапӏэ щылэжьагъ. Ӏофшӏэныр иусэ тхын пэрыохъу фэхъугъэп. Илъэпкъ, ихэку, икъуаджэ, янэ афэусагъ. Къызэрыкӏоу, гурыӏогъошӏоу, еджэгъошӏоу, ау имэхьанэ куоу, гупшысэ инхэм алъыӏэсэу щытыгъ. Къадырбэч цӏэрыӏор блырэ илъэсым иапэрэ усэ сызеджэм ежьи чӏэтыгъэп, ным фэгъэхьыгъагъ. Ным фэгъэхьыгъэу бэ тэ адыгэ литературэм щатхыгъэр. Тэ тизакъоп, урыс литературэми Темыр Кавказым ис республикэм ятхакӏохэм бэ афэгъэхьыгъэр. Ау а усэм сызеджэм сэ къызгурыӏуагъ Къадырбэч зыфэдэр, ныр зыфэдэр. Адыгабзэкӏэ тхыгъэхэу Къадырбэч иусэхэр зэхэубытагъэу къыздэхьагъэ тхылъхэм ащыщых Псынэкӏэчъ, Сятэ исурэт, Цӏыфым инеущ, Гъашӏэм илъэуж, нэмыкӏхэри. Джащ фэдэу усакӏом иӏофшӏагъэхэр нэмыкӏыбзэкӏэ къыдэкӏыгъэх. Дэхагъэ, мэкъэмэ дахэ къахэӏукӏы усэ пэпчъ. Етӏанэ ежь идунэе тетыкӏэ къыуигъашӏэу дунаим хаплъэмэ, усэ зыфиусырэм ежьым Иӏэкӏоцӏ дунае къыриӏотыкӏырэм фэдэу пкъыгъо пэпчъ дэгущыӏэ зыхъукӏэ, идунэе тетыкӏэ къэолъэгъу. Къумпӏыл Къадырбэч икъоджэ гупсэу Улапэ изы урам ыцӏэ фаусыгъ, гурыт еджапӏэу ащ дэтым имузей къыщызэӏуахыгъ. Непи усэкӏо цӏэрыӏор ащымыгъупшэу литературнэ еджэнхэр, ишӏэжь фэгъэхьыгъэ зэхахьэхэр тхылъеджэпӏакӏэм джы щызэхащэх. Непэ Къадырбэч къытхэтыгъагъэмэ, псаоу Тӏокӏиплӏырэ пшӏырэ хъущтыгъагъэ ыныбжь. Лъэуж фабэу къыгъэнагъэм тетэу сабыйхэм иусэхэр зэрагъашӏэу, сыд фэдэрэ зэхэщакӏо стихотворениехэр къаӏоу, усэхэр къаӏоми, ащ атхыгъэхэр тичылэ щыщхэу афэдэхэр къызэрэдэкӏыгъэм тырэгушхо, тисабыйхэми ашӏэмэ тшӏоигъу ащымыгъупшэнэу. Къумпӏыл Къадырбэч иусэ Мэкъамэ зыфатхыгъэхэр лъэпкъ орэд шъыпкъэ хъугъэх, хэкуми ӏэкӏыбми ащашӏэх, къащаӏох. Ау усэнымкӏэ иӏэпэӏэсэныгъэ къыгъэнэгъэ кӏэным имэхьанэ язакъоп, ицӏыфыгъи мы пчыхьэзэхахьэм игугъу ашӏыгъ. Усакӏом фэгъэхьыгъэ гукъэкӏыжьыбэ ишӏэжь зэхахьэ къыщаӏотэжьыгъ, фэбагъэ хэлъэу кӏуагъэ. Ау анахь осэнчъэр ежь Къадырбэч иусэхэр непэ ащыгъупшагъэп, ныбжьыкӏэхэм ахэр лъагъэкӏуатэ. Тхьэм иӏофы зытехьан, нэрылъыр къызыӏуихьан, гущыӏэн, едэӏон, орэд цӏыкӏу макъэӏон. Хьабий Фатим, Виктор Наталуха, Къэбархэр.